ʻO Akaka nō hoʻi, a ma laila au i hānau ai, a i kēlā wahi i kapa ʻia ʻo Honomū ma Akaka nō hoʻi. No laila, pili nō ko ʻoukou noho ʻana i kēlā wahi lā? ʻAe, pili. A, a i uka aku, ua kapa ʻia he wahi, he wahi ʻo ia nō ʻo, ʻo Kaʻuku ka inoa o kēlā wahi. Kaʻuku. ʻAe, ʻo Kaʻuku. A, a i laila kā mākou home, Kaʻuku. A kapa ʻia kēia wahi ʻo ia hoʻi, kēia ka wahi i alualu ʻia ʻo Pele iā Kamapuaʻa. ʻAe, a inā hele ʻoe i laila, ʻike ʻoe i kēia puʻu, puʻu nui nō hoʻi, a he hōʻailona kēlā a ua hōʻea ʻo Pele i laila, mamake nō hoʻi, no ka mea, hoʻohenehene mau ʻo Kamapuaʻa iā Pele, no laila, ua ʻike kākou ʻo ia hoʻi, e pili ana i nā moʻolelo o Pele me Kamapuaʻa, no ka mea, ʻo ka ʻaoʻao o Pele ma Wailuka a hiki aku ma kekahi ʻaoʻao a ma ʻaneʻi mai, a no Kamapuaʻa wale nō kēlā, akā, piʻi ka ʻenaʻena nō hoʻi o Pele a alualu ʻo ia iā Kamapuaʻa a hiki i Kaʻuku i kēlā wahi a mākou e noho ai kā mākou wā liʻiliʻi.